Le prince heureux. Une petite hirondelle volait au-dessus de la ville. C'était l'automne et elle devait rapidement se rendre au sud, là où il fait toujours chaud en hiver. Sur sa route, l'hirondelle vit la statue dorée d'un prince aux yeux bleus brillants de saphir. Sur l'épée du prince se trouvait un rubis rouge. La petite hirondelle s'installa au pied de la statue pour se reposer. Soudain, l'oiseau sentit des gouttes sur sa tête. Elles provenaient des yeux du prince. Des larmes coulaient sur son visage. « Qui es-tu » demanda l'hirondelle. « Je suis le prince heureux. »« Pourquoi pleures-tu » demanda l'hirondelle. Le prince répondit. « Autrefois, j'habitais dans un château. Il était entouré de hauts murs. Je ne me suis jamais demandé ce qui se passait derrière ces murs. Tout était si beau dans le château que je ne me souciais pas du monde extérieur. Tout le monde m'appelait le prince heureux. Maintenant, je suis debout comme une statue au-dessus de la ville, et je vois chaque jour toute la misère de la ville. Même si mon cœur est fait de plomb maintenant, je ne peux pas m'empêcher de pleurer. » Le prince raconta à l'hirondelle qu'il avait vu une mère inquiète. Son fils avait de la fièvre, et même si elle travaillait aussi dur qu'elle le pouvait, elle n'avait pas d'argent pour acheter de la nourriture saine. Le prince demanda à l'oiseau d'apporter à la mère le rubis de son épée. « Je ne peux pas faire ça, dit l'hirondelle. Je dois aller dans le sud chaud, je ne survivrai pas à l'hiver froid. »« Tu ne peux pas rester une nuit ?» demanda le prince. L'hirondelle accepta. « Merci beaucoup, petite hirondelle, dit le prince. » Quand l'hirondelle vit le garçon malade, elle fut heureuse d'avoir répondu au souhait du prince. Le lendemain matin, l'hirondelle fit ses adieux au prince. « Je dois partir, il fait de plus en plus froid, je ne peux pas rester plus longtemps. »« Oh, petit ami, soupira le prince, et il raconta à l'oiseau l'histoire d'un jeune écrivain qui travaillait dur sur une pièce de théâtre dans une petite mansarde froide. L'écrivain avait aussi très faim. « Tu ne peux pas rester un peu plus longtemps ?»« D'accord, juste une nuit de plus alors, » accepta l'hirondelle. « Prends un de mes yeux et apporte-le à l'écrivain. Il pourra vendre le saphir et acheter de la nourriture et du bois. S'il te plaît, fais ce que je te demande, insista le prince. L'hirondelle prit un œil et l'apporta dans la petite mansarde. Le jeune écrivain ne savait pas ce qui lui arrivait. Il avait tellement de chance. Maintenant, je dois vraiment te dire au revoir, dit l'hirondelle. De nouveau, le prince lui demanda de rester, cette fois pour aider une fille. Elle avait laissé tomber ses bâtons de soufre dans le caniveau. Elle en avait besoin pour gagner de l'argent. Si elle revenait les mains vides, elle aurait de gros problèmes à la maison. « Prends mon autre œil et apporte-le lui. »« Si je dois prendre ton autre œil, tu seras aveugle !» cria l'hirondelle. Le prince insista, et l'hirondelle apporta l'autre œil à la fille. L'hirondelle revint ensuite vers le prince. « Tu es maintenant aveugle, dit-elle, et c'est pourquoi je vais rester avec toi. » Les jours suivants, l'hirondelle raconta au prince tout le malheur qu'elle avait vu dans la ville. Elle raconta au prince combien les riches étaient riches et combien les pauvres étaient pauvres. Le prince dit « Hirondelle, prends toutes les feuilles d'or de mon corps et donne-les aux pauvres. » L'hirondelle ne voulait pas quitter le prince, même si les jours devenaient de plus en plus froids. L'oiseau avait appris à aimer beaucoup le prince. Puis le jour arriva où l'hirondelle, au pied du prince, tomba dans un sommeil profond, très profond. Le prince comprit que l'oiseau était en train de mourir, et cela lui brisa son cœur de plomb. Le lendemain, le maire de la ville passa devant la statue du prince heureux. « Cette statue est affreuse, il est temps de la remplacer. » Dieu demanda à l'un de ses anges d'aller dans la ville et de ramener au ciel l'objet le plus précieux qu'il pourrait trouver. L'ange revint avec l'hirondelle et le cœur de plomb. « Tu as bien choisi, dit Dieu. L'hirondelle et le prince vivront heureux dans ma ville dorée et mon paradis. »